Oke, Indo. Sorry, sorry, sorry. Iya. Magai? Halo, halo. Iya, cocok nih, tamat nih. Tamat nih. Iya. Heeh, gora tona kasi de' topa natuo. Iya, heeh, makko metto ko terlambat i. Iya, de' kedai idi mi terlambat, Indo. Heeh. Namu seddi Indo kalau lagi terlambat to kasi onna. Heeh, macet Indo, Indo e. Macet iga? Macet i. Oh, iya ga. Iya. Esso-essona naseng aha e ta e. Tanggala 2. Tanggala 3, Indo. Hah? Tanggala 3. Ah, tanggala 3 ke pale? Iye, naseng aha i. Oh, iya di. Sabtu tanggala 2. Oh, sorry, sorry, sorry. Heeh, ternyata pe tanggala 3 nih. Iya, denre topa pa ku saudagare makkedaka tanggala 2, tanggala 2. Heeh, coba nengka patette telepon, cedde ka massasa. Iya, cedde ni sipangewang di. Cedde ni sipangewang. Heeh, nulle nalokkai ka ku studio e. Tapi tangi siseng anu, kalenderna. Kalenderna. Heeh. Iya, iya, iya. Oke, salana komputer e, Pak, tanggala 2 na. Wabarakatuh, Indo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pole ki tega? Ah, pole ka ro kasi mai. Pole tega ki sanggara, pole ka ri pamuttu. Ah, ko sanggara lenggo-lenggo kapa? Lenggo-lenggo di. Iya. Utajeng ono motoroku, Indo. Oh, motoro te tajeng. Iya, de' sengi ga pake. Iya, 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 iya. Tenne maga Asmar Asmir pake. Pappada na elonna kue Dores e makkeda Asmar Asmir e. Heeh, jakka maya tu main, Do. Ayam maga? Heeh, jakka male na pake. Iya. Pak makkeda korona elonna. Heeh. Lamu selepelipa, Heeh. Laria semus dalipa. Mato elonna. Coba Indo Kalong kae. Indo Kalong aga? De' wissengi. Heeh. La tama pe wettu naloroi de. Waseng. Rewe si paimeng. Ah, komen-komen ni atau engka ga elong-elong tangkalinga. Iya. Ah, tau ki bawang ni kutudo makkeda tulis sesuatu. Ah, tau ki ni koro makkeda, "Indo Kalong, putarakekka elonna." Ah, yang penting tania elonna. Yang penting tania elonna Indo Kalong, Pak, maleko itu. Ah, putarakekka elonna rantena beneku. Ah, contohna makkoro. Iya nasengnge I Maharani. Pole ku tega? Sulawesi Selatan. Ah, contohna makkorodo. Iya. Selesai setoni reke to. Iya. Oke nih, jadi ko Indo, ko makitu, palabani jolo di wettu naloroe untuk wilayah Kabupaten Barru dan sekitarnya. Pada suatu hari dalam sebuah majelis, Khalifah Harun Ar-Rasyid duduk bersama Ibnu Samak, seorang alim. Khalifah meminta segelas air minum karena haus. Ibnu Samak bertanya, "Ya Amirul Mukminin, sekiranya tak ada air lain dan untuk yang segelas ini harus dibayar dengan uang, berapakah Anda akan membelinya?" Khalifah menjawab, "Dengan separuh kekayaanku." "Berapa pula paduka akan bayar?" Khalifah Harun Ar-Rasyid menjawab, "Biarlah habis semua kekuasaan dan kekayaanku untuk membayarnya. Paduka megahkan kerajaan dan harta, kalau harga semua itu tak lebih dari harga segelas air seni yang mesti keluar dari tubuh kita." Demikian Ibnu Samak menyimpulkan. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. 87,6 Iga Radio, Iga Radio, radionya Saudagar Iga. 87,6 Iga Radio, radionya Saudagar Iga. Hehe, Mas, aga kareba tu mai? Ya, alhamdulillah, kareba makanca mua. Alhamdulillah. Maga tu doangnge, ku pangeng-pangeng. Panen ni ga tu? Ya, alhamdulillah, pura maneng ni dipaneng. We, mega lise'na ro pangeng-pangeng ro, doang. We, mega lise'na. Kega ki biasa melli bibit? Ku Mak Tapange ro, Bellona Benur. Makanja metoma bibitna ku Bellona. We, makanja, makanja tongeng ko ro, we, bibitna Bellona Benur. Berkualitas doanna. Bellona Benur memproduksi benur udang Vaname dari induk Nusantara dengan kualitas yang terbaik. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi kami, Bellona Benur, lokasi pembibitan di Atapange, samping Masjid At-Taqwa, Atapange, Kelurahan Lalolang, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru. Atau hubungi Adam di 0822 3688 7263. Di Magi we Tuan Sangki, marodo mani kuita tu, mattapi temmattapi mani ko. Anu we, bapak naseddi usarai, jama-jamang he, Pak Dewi, iga na yoli matu jokkangki mappada e. Aja mettona na jokka mappada tai, masekkena yaseng makkukui undangan. Iya maneng na tu iya de isseng ki. Mungkin yasengnge undangan. Indo. Iye. Iye. Anre tinro temmanyameng nataro. Nataro aga? Nataro sara? Nataro. Aga ro nawellupai? Heeh. Tapi wellupai sedding ilo nanakko witi lo cenning. Oh. Sekedar magai. Oh. Jangan-jangan samakan. Iya. Oke, anre tinro temmanyameng, Indo. Lona Lili Anugerah di. Pore palawakengi lo kaku parengkalinganna saudagare mamuare kani terhibur. Iya, tongeng ya tu, Indo. Wettunna loroi untuk wilayah Kabupaten Barru, Pangkep, dan sekitarnya pura toni nai palabe. Iya, mamuare naseng, Indo. Pura manenni najama-jama wajibna saudagare, pada to manaseng idi di. Iya, tapi na pura pi matu acara idi nappa yanu di, Indo. Iya, nappa jama isilongi olo saudagare di, Indo. Iya, yarengi jolo wettu lo kako, isilongengi jolo. Iya, isilongi jolo. Lettu matu tette 1 acarana Mappadenda, Indo. Iya, Indo. Insya Allah di. Insya Allah, mamuare de magaga halangan. Iya. Oke. Jadi Indo, iya, engka tama komen-komen ko channel YouTube na Iga Radio ro. Makanja kapang ko baca-baca di. Tabaca di paling dapat. Iya. Depa ta napita he. Oh, depa napita nota ini. Oh, iya, iya, iya. Ya pape baca ko hede di. Iya. Iya. Oke nih, engkani naseng ko hede Zahra Zahra. Zahra Zahra. Iga ro? Zahra, Zahra. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Indo-Indo cantik. Iye. Deng Macora, hadirlah polo leteang. Allah, aga nape gau nako pettu ni tuluna, polo toni leteanna. Polo toni leteanna. Tegani kasi malleto. Ko loki mallopi-lopi, rada. Mabela, mabela, iya, iya. Nulle kasi sabboki. Dayung. Dayungi. Tappa leko-leko topa, iya. Tapi engka tu naseng tauwe. Iya, sekali mendayung, dua pulau terlampaui. Oi. Iya. Tapi ya Indo, de na kedo-kedo ita lepa-lepa. De na kedo penre jangkarna. Oh, pakai jangkar. De makapa di ko lopi-lopi mua. Oh, iya, iya. Oh, iya. Aga isseng kasi petennyaki, puluki kasi. Iya, jelas senang. Iya, pettu tulu polo kamma kuede. Iya, elonna pettu tulu polo leteang. Polo leteang, aga nakasi gau. Iya, engka si kuede naseng Jaja Mulia di Judda. Iya, Indo, engka Jaja Mulia di Judda. Makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Indo-Indo di acarana Mappadendang. Dan selamat berhari Minggu semua saudagar. Iye, biasana tu nakko esso-esso Minggu pakkede wettunna narekeng istirahat to pakkantoro e di. Tongeng, Indo. Iya, wettunna narekeng massessa, wettunna namapalippu ko bolae. Iya, pura ni ka idi mappalippu. Alhamdulillah. De'pa. De'pa. Iya, de kedaga, de, nakko ku Indo Kalo to, de gaga istilah makkeda hari Minggu pareke mappepaccing. Oh, iya. Iya. Anu pi, uleng 10 pi. Iya. Makkuppo lanre pi. Iya, makkuppo lanre pi, Pak. Wede. Pada bulu e. Makkutonga, manu ke seddi ko taccedde mi ropengi serri si. Iya, makkalalleng sedding di. To kuttu e. Iya, alhamdulillah, semua nako mappepaccing madi. Iya. Pok mani seddi bebanna he. Iya, tongeng, Indo. Nako pura massessa magi ro di. Iya. Iya, de'na we gaga naita na maggoppo. Iya, pokokna ero do massessa e jama-jama paling massau sereke nako purai. Iya to? Cocok tu. Iya. Cocok lanre ya tu, Indo. Jaja Mulia di Judda di onna labeni. Selamat berhari Minggu, gae. Untuk sininna saudagare. Terutama to nasa Jaja Mulia di ke ku Malaysia makkukuangnge. Minggu tu ko romai di? Iya, Minggu to. Oh, iya. Minggu ya to Aha i? Oh, Aha, Aha koro, Indo. Aha. Aha, Aha. Ahad i. Oh, Ahad i. Iya, iya. Ahad i di. Iya, Ahad i. Iya, iya. Aga ro bedana Ahad sibawa Minggu? Hah? Aga bedana ro Ahad sibawa Minggu? Kona ro yang penting cella koro tanggala e. Yang penting cella tanggala e. Iya, magi nengka cella tanggala e ko Minggu i? Tetanai ga itu ke tanggala e. Iya ga. Apa ya cella maneng tu tanggala? Oh, cella maneng. Weh, sosok itu libur. Iya, iya. Coba na pajjama kantor, oke, de'ni gaji gitu. Iya, apalagi nako makkukuang esso Minggu tu, Indo. Biasana tu libur tu passikola e. Iya, Indo. Iya. Kan biasana tu 2019 makkeda rekeng awal-awal corona ero. Makkeda, "Ih, libur ki naseng 2 minggu." Iya. Tapi na 2 tahun. 2 tahun libur. Waduh, dah, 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 dah. Sejarah rekeng ede ni. Tongeng, Indo. Nulle matu mattama ku ede buku pelajaran sejarah e. Tongeng, Indo. Tahun 2000 silam, 2020 silam. Iya, engka naseng virus berbahaya. Iya, tappa mattamai ke buku biologi. Biologi, iya. IPA di? Iya, iya. Sejarah toni rekeng to, tentang ede virus corona e. Apa nawarada, 2 tahun naseng libur ede, anak-anak sekolah ede, nappa padahal to. Harapanna 2 minggu. 2 minggu, 2 minggu. Nasengnge biasa romai to awal-awal corona e, nasengnge pemerintah e, untuk meminimalisir rekeng erodo penyebaran virus erodo. Ipalibur manengngi rekeng anak-anak sekolah e di Indonesia, iya. Se-Indonesia. Se-Indonesia, se-Indonesia naseng. 2 minggu mi. 2 minggu. Tapi semakin anu rekeng, teppa tenri seddi 2 taung libur. 2 taung, 2 taung mulai dari 2019 saudagar sampai 2021. Iya. Iya, jadi erodo anak-anak sekolah rekeng erodo wettunna 2019, kelas 2 i. Iya, jadi temmani. Temmani na degaga, degaga denna nanu rekeng to. Iya. Dena degaga perayaan rekeng to. Biasana tu nako lulus-lulus makkoro de engka acara manre-manre. Tongeng, Indo. Tapi makkukkuangnge alhamdulillah. Engkana rekeng anu to, kebijakan rekeng ipasikolani nanae. Iya. Tapi iyaro protokol kesehatan tetap harus dipatuhi, Indo. Harus dipatuhi, harus dijalankan. Iya. Nappa iyaro do setiap sekolah e pastina engka to rekeng iyaro do pabbissa jarinna. Iya, tongeng iyatu, Indo. Te koro mai sekolah e. Iya. Maccek suhu. Tongeng iyatu. Suro nanae mabbissa jari. Nappa ero mabbissa jari na de tu kada mappakumi hede. Iya. Engka tu koro do anuna kaya spandukna di, Indo. Iya, iya. Cara-carana. Cara-carana. Supaya makanjai. Mapaccingi rekeng to. Engka mato rekeng teknik-teknikna di bawah kuku, iya, i sela-sela jari. Iya, biasana tauwe mabbissa jari makkukkuangnge na. Jariki. Indo. Iya, Indo. Iya. Tapi na makkukkuangnge di luar naseng ku sekolah e, ko ku tempat-tempat umum e, mega toni ta tau de'na pake masker. Tongeng, Indo. Iya. Apa nanggap ya? Igattung ha jolo pa mabbicaraki. Apa de tu na manessa saddatta? Iya, iya. Iya miro nasero ku tempat-tempat umum e mappada rekeng ku pasa e. Tongeng iyatu. Wita tau e mappake masker. Iya, Indo. Apa makkeda toni to zona hijau ni. Zona hijau ni. Jadi aman ni naseng. Padahal dena diki abai. Iya, makkutongeng. Oh iya, kani. Jelo na. Anu ni jelo, Indo. Aga, Indo? Maju ni. Maju ni. Ya, jadi lanjut sidi, makkeda, walaupun zona hijau ni kejadian, salah satu daerah di, kebetulan ni zona hijau i, tapi tiba-tiba aga di, naabaikan i protokol kesehatan dan tenri seddina engkasi muncul ero asenna corona e. Ya, kan itu Indo Kallong. Ini napi tanu tak. Macakka edeng kamerana we Indo Kallong, jadi dena pa ita timunna. Mato ko nakenna cahaya ilahi to. Iya. Is mane jolo Indo Kallong pangka kasi pasingana. Kasi ya. Ke pasingana. Bare doi tagana Indo to. Iya, makro kasi. Sipamase-mase mani kasi. Makro kasi. Oke nih, jadi Indo. Iya, Indo. Mani tau tu, jadi makanja kapan aku mau pepeso sikit Cina. Ya, iputarani ro na elong Indo. Elong nagaro. Elong nago na. Oh, pettu tulu polo leteang. Pettu tulu polo leteang. Oh, iya, iya. Nako maki tu pale salamani marengkalinga di saudagar. Seddi elo penellau onna i Zara Indo. Makkeda pettu tulu polo leteang. Aga panen ni, kan? Alhamdulillah, pura manenni dipaneng. We, mega lise'na ro pange-pange ro. We, makanja, makanja. Memproduksi benur, lokasi Terilau 263. Juga untuk segala usia. Wanita hamil sangat Berforma double. Tapi berlaku untuk baju bawang. Heeh. Tangi. Sipa-sipata rekeng to. Curhat, Bu. Indo. Iya, Indo. Kalau lang acara nama apa? Oh, Indo, Indo. Ireko tongem. Iya, lagu nama matu masempo toni dagar e. Iya. Iyaro naseng pura menonton, berpartisipasi, bergabung. Iya. Namun naseng melalui komen-komentar ku channel YouTube-na Haki naseng sibawa gelombang pada-pada e, tentu nakku aro 0,7 macet ke 6. Iga Radio, Radio Naso Dagar Iga. Barakatuh.